Kuantu miembro di Kuerpo Polisial lo tei en total den Parlamento, den sala di Parlamento, komo e medidanan nobo di seguridat? Wak, ami ta tene kuenta ku pueblo ta paga pa e un servisio. E ta paga via di belasting, anto pagamento via belasting e ta paga pa e un servisio pa tin polis sufisiente pa protegé. Awor nos ku ta hendenan ku ta bisa di pueblo, uno nos tin 200 security guard ta kana kuné, anto sin tin un motibu spesial, anto awor ki den Parlamento lokual ku ta bin sosodé ta ku e di e seis polisnan ta bira ocho, di kual dos ta bin sinta den e sala, pasobra por tin shen polis rondó di e edifisio, pero na momento ku e agreshon òf loke ku tin tuma lugá e distansha ta leu, awor awor ki nos ta pone nan seka, ke men na tur ta bin tin ocho polis no mas, pasobra e sobrá 14 polisnan tin ku bai wak siguridat di e pueblo di Kòrsou. Nos mester di polis pa wak hende grandi, pa mi yama, pa mi bisa, pa mi ta bisa poko hende grandi, pero pa wak hende grandi ku ta parlamentario den sala di parlamento. Ta inkreibel e kos ta. Ami no ta para p'e.